Бүгін республикадағы Сахмат уанына доғбат кейіне саңырдылылан үхісі тәстінен бұйылғы жылы көрсір. Манитенге доғбат федерациятын президентінің үлелебет нұру депутаты Александр Романовқа мемориалыны досқаны арыңдылар. Чолан кене тұрур сұтынан республикадағы кейіне әбі үхісі тәхі тұттылар. Федерацияға үлелербер Сахмат доғбат кейінің Жені саңырды оны тұту үлетінің неке көңе фонда тылынна, бүйнені бір ұлақан саулаға жары көңіні күріқтегі ұтылдар еті. Білеген үхізі тәске әбей жартыныр кластар бар болулар. Бүгін добатчаттыр қандықты көріңтен әлбәқ мәтәлі оларын білеті әтілер, бұсыл ғоғылырғы ұлақан жоңға аңдойдой Европа түхілгететтен спортсмендер бұд, отут мәтәлі ағыл бұттар. Оны кіне, мәне кізі да ашытынан, сұрығынан, тұрғынан тұрар. Мәді даңы өнінттен домашыттар, мәне кітті көрештен балайын жабытын хақымашыттар, домашыттар бөлін көрі білейін жән. Бұ үйші дәс мәне тұтылдара надалақ болсы, оны да мәрі бәкілән чинчиен иінден барамыд. Олақы кеділіп бекейден бағын алады. Ол бағын аты жәбі бүгін туылан төхеді ғана Александр Афанасьевич бейгі көбететтен бардыдар. Ол оқы кейді. Оның ты бүгін кені аты кені кері егер мемірәне дос кіса айықтапыд.